Эрхим сурбалжалагшад, хүтэлэгшэд болон зураг буулгагшад. Улаан-Үдэ хотодо «Вся Бурятия» гэһэн сурбалжалагшадай мүрысөөнэй дүнгүүд гаргагдаба. Хэмжээ ябуулга Буряадай Толгойлогшо Алексей Цыденов амаршалгаар нээжэ, сэтгүүлшэдые саашадаашье можо нютагай ажабайдалда эдэбхитэйгээр хабаадажа, тэрэнэй хүгжэлтые урагшаа дабшаха, дэмжэжэ байха хэрэгтэнь этигэжэ байһанаа мэдүүлээ. Дорогие коллеги, а я вас осознанно называю коллеги, не просто земляки, не просто друзья, а коллеги, потому что мы все вместе работаем на развитие нашей республики. Мы учреждаем отдельное новое звание «Заслуженный работник средств массовой информации». У вас своя работа, у вас свои заслуги, а почётного звания такого отдельного, утверждённого законом, не было. Мы решили эту несправедливость исправить. Иимэ һайн мэдээсэлээр энэ үдэшэ нээгдэжэ, нэн түрүүн гүрэнэй шагналнуудаар, хүндэлэлэй грамотанууд болон үнэтэ бэлэгүүдээр мэргэжэлтэд шагнагдаба. Оросой Холбоото Уласай тоо оньһоной хүгжэлтын, хэлэхэ холбоонэй болон олоной харилсаанай яаманай шалгарһанай албан зургаанай тэмдэгээр «Хэлэхэ холбооной мастер» гэһэн нэрэ зэргэдэ Светлана Намсараева, «Бурятия» сониной эрхилэгшэ, шагнагдаа. Ганса минии габьяа бэшэ, намтай олон хүнүүд сугтаа хүдэлдэг. Тиигээд энэ наградаяа бултантайнь хубаанаб. Энэ газетаяа, сониниие хэхэдээ гансаараа хэнэгүйб. Олон сэтгүүлшэдүүд байна, верстальщигууд, фотограф гээд олон-олон хүнүүд лэ сугтаа нэгэ ажал хэжэ байнабди. Тиигээд иимэ шагналтада хүртөөд байхадаа баяртай. Хүндэлэлэй грамотаар Буряад Уласай Засагай газарай болон Толгойлогшын захиргаанай ниитэ түсэлнүүд болон олониитэтэй холбоонай таһагай дарга Анастасия Кобылёва шагнагдаа. Ехэ баяртай байнаб энэ хүндэлэлэй бэшэг абаха. Манай ажалнай ехэ хүндэ байна, тиигээд харагшад манай ажал харанагүй. «Вся Бурятия» мүрысөөндэ 16 шэглэлээр сурбалжалагшадай ажал сэгнэгдэһэн байна. Буряад ТВ субагай хэдэн хүдэлмэрилэгшэд мүн лэ үндэр шангуудта хүртөө. Буряад хэлэн дээрэ гараһан эрхим дамжуулга гэһэн шэглэлдэ субагаймнай сурбалжалагша Александр Цыренов хоёрдохи. Ниигэмэй сүлжээндэхи мэдээсэлэй хуудаһануудта гараһан эрхим толилолго шэглэлдэ СММ мэргэжэлтэн Олеся Нанзатова гурбадахи һуурида. Дэлгэсэй зураг буулгагша Нима Раднаев эрхим телебуулгагша шэглэлдэ илажа гараа. Баһа гоё байна, тиигээд иимэ түрүүшынхиеэ иимэ шанда хүртэхэдөө һонин байна. Мэдээсэлэй дамжуулгын эрхим хүтэлэгшэ, гэр бүлын үнэтэ зүйлнүүд тухай эрхим материал гэһэн хоёр шэглэлнүүдтэ манай сурбалжалагша Намсалма Борбонова түрүү һууринуудта гараа. Нэн түрүүн бүхы энэ Буряад ТВ-дэ ажалладаг суг ажалтанаа амаршалха байнаб, энэ манай бултанаймнай үрэ дүн болоно гэжэ һананаб. Тиигээд өөрынгөө талаһаа иимэ хоёр түрүүшын иимэ һуури эзэлхэб гэжэ одоошье һанаашьегүйб. Тиигээд ехэл юун байна, харюусалгатайшье байна, ехэл баяртайшье байна. Тиигээд саашадаа иигээд амжалтатай, урагшатай ажаллахаб гэжэ һананаб. Телесубагуудай сурбалжалагшад, зураг буулгагшад болон хүтэлэгшэд уласайнгаа ажаһуугшадта шэнэ һонин мэдээсэл дамжуулха зорилготойгоор үдэр бүри ехэхэн ажал ябуулжа байдаг. Суг ажалтанаа үндэр амжалтануудаарнь халуунаар амаршалаад, гуурһаниинь үшөөл хурса болог гэжэ хүсэе. Гэрэлма Жигдэлмеева, Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.